Oke, sinilah jalan masuk ke Long Pasir Homestay. Oke guys, pada hari ini bertarik 11 hari bulan 3, kami rombongan dari Sandakan, juga dari Papar, juga dari Kota Kinabalu sedang dalam perjalanan menuju ke Long Pasir Homestay dalam misi gerakan memasuki hutan Kolong Pasir, bermula pada esok pagi bertarik 12 hari bulan sehingga 14 hari bulan Mac 2022. Dan pada ketika ini kendaraan 4-wheel drive yang kami naiki sedang berhenti di tepian jalan ini, jalan gravel, untuk mengurangkan angin dalam tayar supaya perjalanan ataupun pemanduan yang selesa. Ada 40% tinggal lagi Inilah guys, jalan sebahagian di jalan menuju ke Long Pasir. Langgar nanti kau. Sudah sampai di Long Miao, menghampiri Long Pasir Homestay, perkampungan Long Pasir. Oke guys, selamat petang. Oke, rombongan kami telah selamat tiba di Homestay Long Pasir. Perjalanan yang mengambil masa lebih kurang 4 jam lebih ya. Kami dari Pekan Beaufort, lebih kurang pukul 2 petang, dan kami sudah selamat tiba di Homestay Long Pasir dalam pukul 6.35 petang. Oke guys, inilah suasana di perkampungan Long Pasir pada lewat petang, dan kelihatan yang sana itu adalah sebahagian dari perkampungan yang terdapat di Long Pasir ya. Dan ini dia suasana pada lewat petang pada petang hari ini, hari Jumat 11 hari bulan Mac 2022. Agaknya yang di sana itu adalah arah matahari terbenam, atau lebih dikenali sebagai ufuk barat, mentari merah di ufuk barat di Long Pasir. Oke, selamat pagi guys. Oke, sekali lagi Agang Binabang membuat satu video di perkampungan Long Pasir pada hari ini bertarik 12 hari bulan 3 2022. So ini adalah makanan untuk pagi ini sebelum memulakan gerakan ya. Berapa km? Menu kampung, nasi putih, pucuk, ubi kayu, dan juga rebung. Dan
Yang kemerah-merahan ini ialah lada. Menu spesial dari perkampungan Long Pasir. Alright, ini adalah si botak ya. Salah seorang di antara para hikers yang akan bersama-sama dengan tim untuk gerakan meredah, menikmati alam semula jadi di hutan Long Pasir. Halo guys, selamat pagi. Oke, pada hari ini bertarik 12 hari bulan Mac 2022. Ya, saya berada di perkampungan Long Pasir untuk mengadakan gerakan ya, menikmati dan bersahabat dengan alam semula jadi, denai, air terjun, fauna, flora, dan landscape di hutan Long Pasir sebentar lagi. Dan ini adalah merupakan homestay yang terdapat di perkampungan Long Pasir ya. So saya pada ketika ini berada di bahagian atas perkampungan ini homestay, dan kelihatan pintu gerbang ya memasuki perkampungan Long Pasir. Dan kalau kita lihat pintu gerbang ini ada perkataan ataupun tulisan Domeching Long Pasir. Oke. Dan difahamkan bahawa majoriti penduduk di perkampungan Long Pasir ini adalah terdiri dari suku kaum Lundayu, dan kebanyakannya adalah beragama Kristen. Oke guys, jumpa lagi. Kami sekarang berada di starting point untuk memasuki hutan di Long Pasir. Ya, ini kami punya driver pada ya. So ini adalah starting point untuk kami masuk ke hutan Long Pasir dalam gerakan ya pada hari ini untuk menuju ke Mega Fall. Dan di Mega Fall nanti kami akan camping untuk satu malam sebelum meneruskan gerakan kami menuju ke Sinupung pada esok pagi. Oke, ini adalah tim yang mengadakan gerakan pada pagi ini di Long Pasir. Oke guys, jangan lupa subscribe my YouTube channel Agang Binabang, dan kepada yang terus subscribe, terima kasih saya ucapkan di atas sokongan Anda semua. Inilah laluan awal memasuki hutan Long Pasir dalam gerakan menuju ke Rekong dan juga Mega Fall. Ini adalah
guide kami sebagai sweeper juga dan sebagai porter, membawa segala keperluan dan kecukupan untuk 2 malam di hutan Long Pasir. Dan ini adalah laluan ya. Kereta boleh melalui kalau musim kering atau musim panas. Oke guys, jangan lupa tolong dulu subscribe, sokong my YouTube channel Agang Binabang. Terima kasih. Kami sedang memasuki hutan sudah. Ini adalah jungle trail di Long Pasir untuk menuju ke Megafall. So di tempat ini ada satu pokok lipau. Dalam bahasa Lindayu ya. Dalam bahasa Lindayu di perkampungan Long Pasir, kalau dusun lipasu. Jadi tidak jauh beza. Sebab ini satu rumpun, satu Borneo, satu Sabah. Pada ketika ini kami sudah sedang melewati sungai Long Pasir yang bermaksud Sungai Kuala Merah. So di pintu gerbang masuk ke perkampungan Long Pasir, pintu gerbangnya ada mengatakan ataupun ada tulisan Do Maching Long Pasir. Maksudnya dalam bahasa Lindayu, selamat datang ke Kuala Sungai Merah. Jumpa lagi my YouTube channel Agang Binabang. Yang di belakang ialah Radepin dan yang di depan ialah Manuel ataupun lebih mesra dipanggil Singa. Dan kami sudah melalui di kilometer 4 yang diberi nama Maga Trail, telah ditaja oleh Sabah Land Rover Club. Oke guys, kami akan teruskan perjalanan kami. Jumpa nanti di sana. Jangan lupa subscribe Agang Binabang, dan kepada yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih atas sokongan Anda semua. Ini adalah beberapa temuan yang boleh dijumpai di sepanjang trail Long Pasir. Saya tidak pasti apa nama tumbuhan ini, fauna ini, namun ianya dari spesies ulat ataupun lumut. Saya tidak pastilah. Tapi apapun, inilah perkongsian salah satu di antara tumbuhan ataupun flora yang terdapat di trail Long Pasir. Halo guys, kita telah menjumpai lagi salah satu di antara flora yang terdapat di sepanjang trail hutan Long Pasir ya. Yang ini saya tidak pasti apa nama scientific name-nya ataupun nama biasa ataupun nama kampung, tapi melihat kepada daun dan juga batangnya, ianya adalah dari keluarga bunga Heliconia ya, tapi tak pastilah ya apa scientific name ataupun nama scientific ataupun nama biasa ataupun nama kampung bagi flora ataupun bunga ini. Kami sudah melalui satu laluan yang
ya ditumbuhi oleh sepohon pokok yang terdapat di jungle trail Long Pasir ya. Saya sendiri pun tidak tahu apa spesies pokok ini, tapi ianya mungkin bukan luar biasa, sudah menjadi kebiasaan para pecinta alam dan para hikers yang memasuki hutan di Sabah, Sarawak, Kalimantan ataupun Kepulauan Borneo ini. Namun ianya adalah sesuatu yang istimewa dan tumbuhan yang unik yang terdapat di Long Pasir. Menyeberangi anak sungai yang berbatu ya, terpaksa dilakukan secara berhati-hati sebabkan tidak ada tempat memegang ataupun tali disediakan di tempat ini. Oke guys. Sepanjang jungle trail di Long Pasir, hutan Long Pasir ini, kami akan melalui jungle trail di sepanjang pesisiran tepi sungai. Oke guys. Total berapa nadi bro? 171. Wih, no. Besar nih jam. Oke, Ken. Pius. Ya. Ha. Singa. Pin. Gila. Kita akan habis jalan di ini 3 kali untuk kalian. Selamat petang. Oke, kami sudah tiba di kawasan ini dan masih lagi kami mengikuti aliran kuala Sungai Merah ataupun kalau dalam bahasa Lindayu Long Pasir, bermaksud kuala Sungai Merah. Dan sungai ini akan terus mengalir ke Beaufort. Dan di Beaufort dia dikenal sebagai Sungai Padas. Pada saat ini kita terpaksa mengambil alternatif untuk dijadikan sebagai tali pinggang original dari Long Pasir, hutan di Long Pasir. Kebetulan ada rotan. So ini dia si Pin, salah seorang di antara guide ataupun sweeper dan juga bertindak sebagai porter ya di hutan Long Pasir dalam gerakan menuju ke Maga Fall pada hari ini. Oke, ini nanti akan saya jadikan sebagai tali pinggang disebabkan saya punya seluar ini longgar, kebarulut bilang dalam bahasa pasar Sabah. Inilah rotan yang telah dibuat oleh salah seorang di antara guide kami pada hari ini, dan saya jadikan ini sebagai tali pinggang, guys.
Ini adalah alternatif ya, supaya seluar ini tidak akan longgar, tidak akan terberurut. Mudah-mudahan ikatan rotan ini kuat menahan sehingga ke destinasi yang dituju. Dadah. Guys, tutupnya begitu bah guys. Kami sudah berada di tempat ini. Aliran sungai yang kebanyakannya dari batuan ya, berbatu. Ya, sebentar lagi kami akan tiba ke destinasi dan seterusnya camping pada malam hari ini. Ya, day 1. Right? Ini dia. Oke. Alright. Oke, ini lagi rakan-rakan pecinta alam, para hikers. Ini dia Sifu. Ini dia. Tempat kesimbasan. Ini dia Brother Pius. Iya. Alright. Sudah. EJ. Ken. Sifu Ban. Brother Tahir. Tinggi orang. Dan inilah kami punya para hikers, kaum Hawa, perempuan Sumandak-Sumandak. Alright. Itu dia Lina. Alright. Dan ini lagi dari Gaya Rato Taparuli. Dan ini Angie kah? Alright. Oke guys, kami sudah tiba, kami sudah sampai dengan selamat di Maga Fall. Dan kalau kita saksikan aliran Longpa Sia ataupun kuala Sungai Merah ini, ya lebih kepada boleh juga kita namakannya sebagai jeram. Namun dia telah digelar di kalangan para guides dari Longpa Sia ini sebagai Maga Fall. Oke guys, inilah dia keunikan di Maga Fall. Kita dapat saksikan pavement ataupun lantai yang berturapkan batu batan original asli ciptaan Tuhan yang Maha Agung dan Maha Kuasa. Oke guys, inilah dia Maga Fall. Kami sudah tiba di tempat ini sejauh lebih kurang 11 km dari homestay Longpa Sia.
Oke guys, sekarang saya berada di Maga Fall. Ya juga macam seperti macam jeram. Maga Fall Long Pasir. Oke guys, kami sudah tiba di kilometer 11 Maga Trail dan sebentar lagi kami akan tiba di base camp. Dan di sanalah kami nanti camping. Oke guys. Pada malam ini kami akan bermalam di tempat ini, Taman Maga No. Ya. Oke guys. Ini dia Prancis. Kami punya guide utama pada sepanjang gerakan kami 4 hari 3 malam di hutan Long Pasir. Ini labay ini menjerang air, memasak air dan juga nasi ala kampung-kampung dengan menggunakan kayu api. Ini sekarang ini memasak nasi labay ini. Itu sudah dimasak lah air panas. Kami sekarang berada di tepian sungai Pasir ataupun di Taman Maga No. Ya, ini adalah kami punya orang muda ya. Orang muda. Ya, ini dia. Digelar sebagai singa, baru umur 20 tahun. Alright. Oke, pada hari ini bertarik 13 hari bulan 3 ya, 2022. Kami sedang mendaki laluan ini dan agaknya mengikut guide mengatakan bahwa trail ini agak jarang digunakan oleh para pecinta alam, para hikers, dan kami dari Kuala Rikung menuju ke puncak Sinipung dan kami akan bermalam. Kami akan camping di sebelum puncak Sinipung ya, dan dijangka akan tiba di base camp itu sekitar dalam pukul 3 petang. Oke guys. Oke, ini dia berada EJ dan juga berada Tahir. Dan di belakang itu adalah para hikers, para wanita. Oke, alright. Halo guys, masih lagi mendaki menuju ke puncak Sinipung dari Kuala Rikung ya. Dan sekarang jam menunjukkan pukul 12.41 ya. Oke guys. Nice. Mencabar. Tapi semua para hikers, para pecinta alam mampu melakukannya. Siapa-siapa saja para hikers dan juga para pecinta alam. Oke guys. Oke guys, sebenarnya perjalanan kami tadi bermula dari Maga Fall dalam 8:30 kami di sana. So bila kami sampai di Kuala Rikung,
kami menyimpang ikut trail yang jarang-jarang dilalui oleh para hikers dan juga pecinta alam. Oke guys, ini dia EJ. Apa kau rasa? EJ. Oke, selamat pagi guys. Pada hari ini kami sudah berada di puncak Gunung Sinipung dalam daerah Long Pasir Sepitang ya. Tinggian 1586. So inilah panorama ataupun suasana pagi di persekitaran ya Gunung Sinipung. So kita dapat saksikan ya guys, awan kapit yang selalu digelar oleh para hikers dan juga pecinta alam sebagai awan kapit ya, mengelilingi kawasan Gunung Sinipung ini. Dan kalau kita saksikan arah di sana yang saya tunjukkan itu merupakan gunung yang memisahkan ataupun perbatasan sempadan antara Sabah dengan Kalimantan ya. Inilah suasana lagi pagi di puncak Gunung Sinipung ya. Dan kalau kita lihat ya, yang dari sana sampai ke situ kan, itu adalah Banjaran Kruke, bermula dari Kudat dan berakhir ke Sarawak. Dan yang itu adalah gunung. Woi, bocor lah kayu tu. Aduh. Dan merupakan perbatasan atau sempadan Sabah Kalimantan. Ini suasana panorama di puncak Gunung Sinipung, Long Pasir. Masa sekarang pukul 6.41 pagi ya, 14 hari bulan 3 2022, dan itu ialah merupakan sempadan perbatasan Sabah Kalimantan. Depan rumah siapa tuh? Depan rumahnya kah? Depan rumahnya. Pura-pura nak nampak saja. Oke, dan inilah rakan-rakan hikers yang sedang membuat aksi ya di puncak Gunung Sinipung. Alright, kita saksikanlah kaki-kaki mereka sedang diselang-selihkan. Wah, alright. Ini si Butak ataupun Ken, oke, alright, alright. Dan ini ialah Lion, dan ini ialah Staring Pin. Dan inilah guide utama kami, Francis. Alright. Dan kami punya tukang doa, Sifu Ben. Ustadz dah. Oke. Sifu Ben. Alright. Ada apa-apa mau cakap? Thank you. I love you. Guys, kami semua sudah berada di tempat ini. Bolehlah dikatakan ini sebagai puncak Gunung Sinipung. Yang sebenarnya puncak adalah yang nun jauh di sana. Dan pada hari ini bertarik 14 hari bulan 3 ya, 2022 bersamaan hari Isnin.
Saya memanjat pokok ini Mandi blues. untuk melihat dan meninjau. Ini boleh dikatakan sebagai lookout point untuk Gunung Sinipung. Oke, terbaik. Di sini. Aku anu. Kada apa kira? Ini tidak terang. Kayak 1 meter kan tempinnya. Nampak ke sana? Siap. Aku pun melawan saya, Fred. Kau tengok apa? Gambar ke sana. Di sana saya di sini lah. Kau pikir orang budak siap kau dipanjat. Di sana aku tak berani lah. Aduh, Jay macam mana? Saya masih Aku mencari-cari rumah mancap saya tu, Mas. Belum timbul. Sana kau Sipo, aku gambar. Aku gambar kau Sipo. Okey. Hebat kau ni Sipo. Kalau enggak jadi sipu. Asa suai ngasindari Asal jati kita ada. Oke, sekarang Bro Alfred tengah mencuba membawa kek yang selalu digunakan oleh guide-guide di Long Pass ya. Sekarang dia telah berjaya membawa dalam 300 meter. So memang Bro Alfred bukan calang-calang orang, sangat hebat. Oke, nampaknya Bro Alfred berjaya juga membawa dalam 1 kilometer lebih. So memang mantap. Alright. So macam mana? Masa membawa oke tak? Kita bebanan kita boleh tanggung. Cuma masalah bagi kita yang sudah biasa dengan hiking kah, explore kah, dia punya tangkai saja boleh dimodified, tambah tilam atau balut dengan karung. Memang nice. Oke guys, kami sudah selamat keluar dari hutan Long Pasia, dari Gunung Sinipung. Dan sekarang ini kami dalam perjalanan ya, menuju ke Ferian Fall ataupun air terjun Ferian. Oke guys, pada hari ini berkali 4 kali bulan 3 2022 bersamaan hari Senin, kami 10 orang hikers dan pecinta alam bersama dengan 3 guys ya, dari perkampungan Long Pasia. Kami sudah berada di air terjun Ferian Fall. So memang satu keunikan pemandangan landscape dan juga aliran sungai yang terdapat di Long Pasia. Alright.